Nej mus txiav kav tsawb hov deb. Puas tas twb tsis txaj muag, cov zaum no yuav txaj muag luaj li os, tsis txaj li. Nej peb tug ko na, tig los pem no mas. Nag hmo peb twb nyuam qhuav ua ke, hnub no neb txawm siv txaj txaj muag rau peb na. Tsis txaj li os. Puas hnyav thiab? Kwv sim ho zoo li cas, saib kwv zoo li cas. Muaj ib co puab xav pom has tas kwv zoo li cas no. Kwv mas. Txaj muag dhau. Zoo zoo nkauj los txaj txaj muag ko ces hluas nraug tsis kam tuaj tham li lauj. Yus twb zoo nkauj mas hluas nraug hais lus mas teb kiag teb kiag thiaj li. Nej txaj txaj muag ces peb mus tsev los. Es tus niam tais tim tid puas tseem nyob, puas nyob ne? Zaum no nws nyob los? Puas tab me lug nws nyob los? Ua ntawd mas ces li ntawd na. Mej puas nrog peb moog os? Mej tsis mus los? Ua ntawd mas ces mej so ib plag mej mam moog na. Hluas nkauj mus txiav kav tsawb los tab hluas nkauj txaj muag kwv rau peb pom, hluas nkauj los so ntawd no. Ces peb mus lawm, li ntawd sib ntsib dua.